Yang gaw, dai ni ning rai na tsawra ai nu wa ni hte e hkrum zup lu ai majaw, grai ma chyeju dum ai re. Ya, dai ni na mungga ga baw hpe e, prat yaw shada lam hte ahkying aten ngu na, ngai ndai hpe e jaw tawn da nngai re. Hpa majaw ndai hpe jaw a ta nga yang, kalang lang anhte gaw, dinghta mungkan ga ntsa prat pra asak hkrung ai, ngu ai lam hpe e, anhte atsawm myit nsawn yu sha rai nna, chyai la pai rai nna, prat pra asak hkrung gaw ahkying aten ni law la ai re. Dai zawn na, chyai la pai rai nna, asak hkrung hkawm sa ni a na prat hkrun lam hta e pandung ngu ai n nga. Pandung ngu ai n nga re majaw, shani shagu na tinang asak hkrung hkawm sa lam gaw she, da shalawt gaw ai, ngu ai hta e kre mat ai. Teng ang gaw, anhte gaw sha na matu hkrung ai n re, hkrung na matu sha let e, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte gara hku shadan shadawng na ta, ngu ai lam hpe e, shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hpe anhte myit shadawm ra re majaw, chyai la pai na nga ai masha gaw, agung alau du wa jang mung dai agung alau hte rau sha na kanawng nawng mat ai. Myit yu le, i, tinang na prat hkrun lam, dinghta mungkan ga ntsa hta gade manu dan ai re, hpa baw yaw shadawng shada lam nga ai re. Dai yaw shadawng shada lam ngu hte hta pa naw, anhte a na ladaw ni gaw, gade daram kadun la nga ai, gade sha rai nga ngu hpe anhte n dum kaw re majaw, ye, တောင်လေလာရင် မြောက်ကိုမျော၊ မြောက်လေလာရင် တောင်ကိုမျော၊ prat hkrun lam hta ye, lagut hte pawng jang, hkan lagu kaw na ye, nang hpa malu masha nang ai wa hte lawm jang, dai kaw hkan mat na, e, prat hkrun lam ngu tai re. Tinang na ahkying aten hpe manu shadan lu na matu gaw, tinang kadai rai nga ai, ngu ai hpe e, myit sawn sumru yu. Tinang a na prat a yaw shadawng shada lam gaw, lahkai hpa wa rai nga a ta? Ndai lam hpe anhte myit yu nna, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da asak hkawm sa lam hta e, ndai prat hkrun lam hpe e, kaning rai nna anhte manu shadan let prat pra asak hkrung na, ngu ai lam hpe e, myit yu hpa rai nga mali ai re. Chyum laika langai hpe hti na re. Yup pyaw ai wa e, rawt u, si ai kaw na bai rawt wa u, shaloi Hkristu nang hpe jahtoi ya na ra ai, nga nna tsun ai. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azin ayang yu nga mu, prat hpe tsun nga ai. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu, prat dat na yaw shada lam re. Ya na nhtoi ladaw ni gaw timing aten hpe tsun nga ai. N shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai mi. Madu a myit ra lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 15 kaw na 17 du hkra hti mat wa ai chyum ga rai nga mali ai. Ehpesu hpung a na shingdu labau hpe e, anhte yu dat ai ahkying aten hta e, Ehpesu mare na nawku hpung hpe gaw kasa Pawlu shi nan gaw de jaw n re. Rai timung, Prisila hte Akwila ngu ai, htaw Roma mare de na, Roma gumshem hkawhkam wa nau wa gasat nau wa zingri ai nhkan ni, Hkristan ni nga n jin ai majaw, bai hprawng ra gaw e, Prisila hte Akwila yan la lawm ai. Jang hpang chyu sha yan rai na re, nga na tsun ma ai, e, kasa Pawlu hte rau, ndai magam bungli na bung hkat ai hku rai nga. Tim shan Yesu hpe grai tsaw ra yan rai ma ai. Teng ngang gaw ndai yan la hpe yu wa yang gaw, Yuda ajet jaw gaw n rai. Rai timung, Karai Kasang a masha ajet re, ngai law law lang tsun ai, i, ndai grai ahkyak ai re lu. Dai ni anhte Hkristu a masha ajet tai na matu grai na ahkyak ai, kalang lang gaw, anhte gaw tinang amyu sai jet na matu, kai, dai hpe ju shakawng hkat di masha n ju n dawng lam law law shaprut i. Prisila ya Akwila, yan la, Hkristu a masha ajet tai a majaw, shan yan na du nga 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 shara kaw e, Yesu Hkristu a na hkye hkrang la kabu gara shiga hpe e, tsun dan hkai dan let, dai hpe shangang shakang ai lam hta, nang Ehpesu mare de du. Ehpesu mare ngu gaw, dai ahkying aten na, manu maka, one of the most important city for education and commercial city. Hpaji mungkan a na matu ahkyak ai shara re, hpaga yumga lam a matu grai ngai ai shara re. Hpaji mungkan hpe yu wa ten hta moi de gaw, i hpaji nga jang gaw, ya na gaw Egypt mungdan de rai mat sai, i Alexandria mare. Moi gaw dai Hkristan mungdan ni rai nga, i Egypt mungdan ni ndai zawn ai ni yawng gaw. Alexandria mare kaw na dak kasu na pru ai nga jang gaw, heng sai ga re. Yerusalem mare na dak kasu, Ehpesu mare na dak kasu, ndai ni gaw ahkyak ai shara ni re. Dai hta e maga mi dai Artemis nga i, dai Greek nat hpaya, Greek nat a nan, dai shi a na hkungri ni ma nga ai shara, dai hpe Diana nga ma tsun ma i, Roma mungkan gaw. Dai ni a na hkungri jawng ni i, dai gaw hkungga nawng ai shara. Dai gaw manu maka prosperity, nga mu nga mai hte seng ai manu maka, dai gaw e, chye ai shara re majaw masha gaw lu lawm mayu jang, dai gaw e, amyu myu hkungga sa nawng ai tinang, Helleni htunghking, Greek htunghking a na, pyaw hpa lyen hpa lam hta e masha ni law law, dai gaw lyen nang ai ni nga ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw Prisila hte Akwila de hpang ai, dai hta e Timohti hpe tawng ya mi she kaw tawn da ra. Hpa majaw tawn da ta nga yang, dai kaw e sharin achyin ai lam ni hta loi mi mungga hte nhtan shai wa lam ni law law re ai. Ya, dai ni anhte makau grup yin hpe yu wa ten hta e timung, mungga lam hpe atsawm n jahta sha i, mungga hta npawt hkridun n re sha, tinang sawn la hte na masha hpe shamau ai grai law re sa. Mungga hta hpa tsun da ai, ngu ai lam hpe jang gaw, myi du byin su si ga mu i, tinang a na, ngu la hku na masha hpe shamau, Hkristu a masha shatai na malai, aw sara maw san awng a masha, gade a masha, nye a masha nga baw ni, grai law wa hkrit ra. Dai hta e grai na mying pru ai gaw kadai yen lawm a ta nga yang, Hymenaeus ngu ai hte Alexander ngu ai ndai lahkawng, hpung salang lahkawng a na shamau ai lam hta e, Ehpesu mare na nawku hpung masha ni tsawmra kadawng bang ai i, dai gaw. Dai majaw kasa Pawlu hku na mi na laika hpe ka ra. Ehpesu bu ni e, nanhte yup nga yup pyaw si wa kaw na nanhte lawan rawt mu. Shaloi Yesu Hkristu nanhte hpe jahtoi la na ra ai. Ehpesu mare kaw na ni hpe shadum ra. Nanhte na sangdawm sa lam gara hku hkawm nga life, prat hkrun lam hpe atsawm yu yu mu. Nanhte atsawm yu yu mu. Lai sai ahkying ten na Hkristu hpe rai n lum la shi ai ahkying aten na hpe e, shingdaw nna, ya dai ni nanhte Hkristu hpe lum la nna, dai Madu ra tsaw awng hprawng wa sangdawm sa lam, Madu n ra ai hpe shinggan kau da nna, Madu ra ai lam hta gaw gap ai a marang e, dai ni sak hkrung nga ahkying aten na, nanhte a na myit masin a ngwipyaw simsa lam, myit ngu myit hkut myit dik ai ngu ai chyeju, dai hta grau na mying ai nhpaw kaw tsun ai hte maren i, sumsing a sali wunli hkam la lu na matu, anhte hpe chyeju hte mai kaja lam hta bung hkup ya nga, Yehowa Karai Kasang a na chyeju hpe myit dum nga na matu, ya ndai lam hpe e tsun ai rai nga ai. Dai majaw prat, ya nang gaw kasa Pawlu, nambat langai hku na, dai ni na mungga hta anhte myit yu la ra lam hta, kasa Pawlu gaw, Ehpesu mare a na htunghking, Ehpesu mare a na mabyin masa, Ehpesu mare a na nga pra masa lam hta, gara hku sangdawm sa lam hpe gaw gap nga ai ngu hta e, Ehpesu masha ni hpe len nang mat ai hku na n re sha, Ehpesu zawn re mare kaw mi nga taw nga rai timung, dai mare masha ni hta laklai shai nna, Hkristu Yesu hpe hkabawp hkalum la ai Hkristan langai mi a na sangdawm sa lam hpe, dai mare hta gara hku hkrang shapraw na re ta? Dai majaw shi a na n-gun gang nga ga, nanhte kaning rai hkawm sa nga? How are you guys doing? Nanhte gara hku rai nga ta? Marai langai ngai hpe anhte san ai, "How are you?" nga na san ai, "Nang gara hku re ta?" nga na san ai, we are asking about how is going on in their life. Shanhte na prat hkrun lam hta gara hku rai nga ta ngu hpe at least anhte chye mayu ai. Hkau ai, ya htyeng gaw, ndai ali wa loi kamu ni na nga n pyaw nga law, kai ya hte mare ting sanghkun hkun na ngai mung dai kaw hkala nang na tsawmra n-gun kya taw nga, ngu pyaw gaw, ya htyeng jaw gaw zeng ai law hkau e, anhte man maw ga ni gaw gara hku gara hku, i, mawk ga ni gaw gara hku gara hku rai nga ga. That is about life. Anhte na sangdawm sa lam hta gara hku rai nga, at least gaw i manak wa san wa jang, anhte gaw zeng ai n zeng ai ngu gaw, prat ngu hpe shingtaw wa. Dai hta grau kaba big picture hpe anhte yu wa htinghtan, anhte na sangdawm sa lam hpe e, Karai Kasang a chyeju gade daram law htam nga, bung hkup taw nga ngu hpe, dai ni nang ngai anhte Hkristan ni myit yu hpa gai hkrak. Shakawn Kungdawn sara wa, prat hkrun lam ngu hpe, gade daram hkra detail myit ai ngu hpe, chyum ga langai hpe hti dan na nngai. 139 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 13 kaw na 16 hpe anhte hti wa ten hta e, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, shi gara kaw na sa nga re, gara kaw rai nga re, gara de yawng wa nga ngu hpe shi nang gaw highlight galaw ai chyum ga langai mi hpe ka. 139 lang na Shakawn Kungdawn gaw kalang lang myit masin gawng ba lam pru wa jang hti ging ai chyum laika re. Kalang lang anhte shinggyim masha ni gaw, i nga taw i, nga ta i, ngai lu ai majaw, ngai chye ai majaw, dai hta n dum ai sha pride i, mungkan hta ndai myit masin, tinang hkum tinang htang kaba mat ai lam ni law. Ayang Shakawn Kungdawn sara wa life ngu hpe e tsun wa ten hta e, kaning rai nme law, nye a nhkyun ni nang lajang da nna, nye nu a kan hta e ngai hpe shachyaw ni ai. Hkrit hpa hte mau hpa lam hkan nna ngai hpe hpan da ni ai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Life is always filled with challenges. Kakat taw nga ai hkrit hpa tsang hpa ya dai ni nga, anhte coronavirus zawn re ni i, tsi n mu shi ai ana zinli ni, law la. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, "In that kind of situation, I still praise you, Lord." Hpa majaw, anhte yu yang hkrit ra tsang ra jang, Karai Kasang hte grau ni nga gaw i. Dai rai majaw, hkrit hpa hte tsang hpa lam hta e, nang ngai hpe hpan da ai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nngai. Na a bungli, mauhpa bungli rai nga ai rai nna, dai hpe nye a myit masin nachying chye nga ai. Even if I cannot do anything in kind of challenging situation. Anhte hpa ma n dang di ai. Rai timung, Karai Kasang na makawp maga bau sin la ai chyeju hta anhte prat prat sa hkrung hkawm sa lam ni hpe matut gaw hkap. Life, prat hkrun lam ngu hta kalang lang gaw helpless. Karum shingtau na kata na zawn e ahkying ten ni law law shi hta pru nga. Shawng tawn sha na life hta hprawng ju hprawng hkawm ra Shawlu nga ai ten hta e shi. Hpa majaw, mare masha ni gaw shan hpe bawp la ai ten hta e, prat tup hkawhkam galaw wa Shawlu sat da gaw hkying hkying da, mani mana Goliat e hpe lu sat gaw Dawi bai jang mun mun nga na tsun wa jang, shi myit gaw kai n ju wa i, masha manawn ai myit pru wa jang, nau ma pauk de shwi chya pyin hku na, Dawi hpe shi n dawng ai majaw hkan sat. Dai hprawng ju hprawng hkawm nga lam ten hta helpless rai. Dai majaw shi ka ra shakawn kungdawn ni hta, Yehowa hpe hpa ai lam gaw masha hpe hpa nga lam hta grau na hpu la nga, dai lam ni hpe shi ka. Makoi magap shara e ngai hpe hpan da nna, aga a sung ai shara e shachyaw nu ai shaloi e, nye a n rut n ra hpe nang n malap kau da ndai, shingnang shakang na matu e. Anhte san gawm sa lam hta bawng lama n nga taw yu law, ti gawng zawn e gumrawt hkawm ra na rai nga. Dai hte maren sha, anhte na san gawm sa lam hta e skeleton bone, anhte hpe n-gun atsam jaw ya nga mungga ngu ai n rut n ra lama n rawng tam yang myit yu yaw. Anhte gade ram kya taw na, ya na shakawn kungdawn sha, shi na life hpe shi myit yu nga. Nye a hkumhkrang garai n kumla yang, before you created me, English Chyum laika, rai n kumla yang gaw, yuk lung mapaw hkye maw li naw. Masha langai ngu gaw, lama ma hpe galaw dat ai, baji sara ma langai mi gaw, hkrang pan langai hpe soi dat na ahkying aten hta, he or she has already have the imagination what she or he is going to draw. Artist langai mi ngu ga i. Shi hta e nga da chyalu re hpe galaw, ya ga shaw anhte sushi galaw di tim dai hta rai nga i. O California roll hpe ngai galaw dat ai ahkying ten hta, gara hku ngu ai hpe, gara hku shatsawm jaw yang, nye customer kau ra, ya na gaw Karai Kasang. Even if we are created, anhte ni hpe yuk lung rai npaw shi yang, ya na gaw shakawn kungdawn sara wa tsun ai gaw, nye a hkumhkrang garai n kumla yang da, gade hkrak ai. Kumla rai n pru wa ai aten hta e, na a myi ngai hpe mu nga ai rai nna, you have already have purpose. Baji langai hpe nang soi dat ai aten hta, ndai baji gaw hpa baw, lama ma hpe galaw dat ai, shat lusha lama ma shadu dat ai tim pa naw i, tinang tsawra ai ni a matu shadu i, shing rai jang lit lu ai majaw shadu i, you have the purpose. Nye a matu tawn da ai nhtoi ni hta timing hpe tsun nga. Langai mi mung ngai garai n mu yang, na a laika hta nlang hte hpe ka da nu ai. Recipe nga chyalu le i, master plan nga chyalu. Na a laika hta gaw Yehowa na notebook hta mawsan awng hpe ngai hpan ai ngu ai na nye yaw shadawng shada na. Shi timing, ladaw gara kaw re ta, shakawn kungdawn sara wa ndai hpe myit ai law. Ndai hpe myit ai. Dai wa lai sai bat hta ngai mungga tsun ai aten hta i, Yehowa hpan majang ai lam hpe i, Yehowa bai hpan majang ai masha lam hpe ngai tsun ai aten hta, anhte myit yu ra lu yaw, ngai tsun byin ai. Ngai zawn zawn san na kahtan mi, deng deng mi, mi mi mi, ndyen mi ladau, ya bai, o, apu bai kan, hpye hkang bai kap, whatever, in any kinds of circumstance. Dai Yehowa anhte hpe hkyen lajang tawn da ya, prat hkrun lam hta, ya nang gaw shakawn kungdawn sara wa gaw, life in any kinds of situation. Kaning rai mabyin masa lam hta mi ya, pyaw ai aten hta, yak ai aten hta, ya shi nang tsun ga. Ngai hpe hpan hpajang tawn da Yehowa Karai Kasang hpe ngai chyeju dum dik la nngai. E, nu wa ni e, dai ni anhte na singkawm sa lam hpe ndai myit ga law. Dai shaloi jang, shani shagu na anhte lu nga ahkying aten minute second ni wa kai manu dan wa. Yehowa hpan ai majaw ngai hkrung ai, Yehowa lata hta she ngai rai nga, Yehowa ladaw tawn da ahkying aten hta ngai pra lu she rai nga ai. Ya lahkring yaw shawng shada lam tsun wa na i. Yaw shawng shada lam hpe bai jahta wa de hta, nambat lahkawng hta. Ya, mi di tsun na, anhte hpe Yehowa Karai Kasang, nu wa hkritung kaw hpan majang tawn da nna, in any kinds of situation, kaning rai mabyin masa lam hta tim, anhte hpe makawp maga taw nga re majaw, ngai shakawn ai, nga na shakawn kungdawn sara wa tsun. Hpa majaw, shi yaw shawng shada lam kaba hpe e shi mu da nga lu ai. Ya nang gaw tsun ai hta e, Ehpesu Hpung masha ni hpe e kasa Pawlu shadum ai ten hta e, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, da, n hkrak taw nga ai majaw, ya timing daw gaw hpang e bai sa na li. Dai ten hta Yehowa na purpose, dai yaw shawng shada lam hta nang ngai anhte gara hku hkrung ai, dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai mi, Dai Madu a myit ra lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu da. Myit ra lam hpa rai nga ai, what is the purpose in life? Ya ndai hpe anhte yu wa jang, da Shakawn Kungdawn sara wa mung tsun nga lu ai, 139, npu dai hpe hti wa, 17, 18 gaw, Karai Wa e, nye a lam nang myit mang ai hku gade hpu nga a hka? Nlang hte gaw gade law nga a hka? Dai hte hpe hti yu yang, zaibru hta n-ga law nga ai da. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, shi a na singawm sa lam hpe myit ai ten hta shi myit nga a dawng, Adam hte Ewa hpe hpan hpajang dat ai ten hta, Yehowa na purpose, everything was just so good. Grai kaja re. Shan la ra ai lam ngai mung n nga ai hka na kup tsup ai shaman chyeju jaw da. Dai hpe shi dum. Dai hpe yu gawn hkang zing, shalaw jahtam, shangun na matu shan hpe shatsam da, the purpose of life. Dai majaw, anhte na singawm sa lam hta galoi mung myit dum ra na lam hta e, anhte hkala wa na, anhte gawng kya wa na, anhte rai n kai galaw wa na myit dat shagu, myit ra hta e, whenever bad challenges are coming into your life, into our life, anhte na singawm sa lam hta rai wa de, kai, la wa e, num wa e, i tsun la ra tinang hkum tinang. Ngai hta agung alau gaw nga magang sai hka rai nga law. Shakawn Kungdawn sara wa gaw ndai hpe shi dum nga. Yehowa e da, nang ngai hta tawn da ai lam ni, singawm sa lam a Karai Wa e, nang myit mang ai hku gade hpu nga a hka, nye a lam nang myit mang ai hku gade hpu nga a ta? Dai gaw re wa, shinggyim masha ni a na, n dang hkang mat ai agung alau a majaw, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai hku na, hkrung hkrup kau na hpe tsang la nga ai. Ngai gaw fight hpe galaw ra ten hta, masha hpe fight na matu myit shi de, tinang hkum tinang grai fight ra re sa. Kalang lang galaw ging ai lam hte galaw mayu lam hpe lahkawng hpe fight ra. Law law lang ngai hkrat ai gaw, ngai galaw mayu hpe shawng myit kaw hkrup kau kau re. Galaw ging ai ngu na ngai hpun da tawn da gaw, Yehowa Karai Kasang ra tsaw ai singawm sa lam a lam rai nga. Galaw mayu ai lam hta gaw, kalang lang Karai Kasang myit ra a ma lawm ai, kalang lang gaw hpa baw bai lawm mat ta ga, Satan a na myit ra lam hpe ngai hkan nna myit tau kau ya lam ni lawm hkrup kau ai ni law law re. Dai the purpose, yaw shawng shada lam. Mi Yehowa hkyen lajang tawn da ai prat hkrun lam hta, anhte na yaw shawng shada lam e jahkup tsup na hkyen wa ahkying aten hta. Ya nu wa ni anhte myit ga law. Ya nkau mi anhte ni kanu kawa rai sai. Chyeju a majaw hkau ying yen la gaw shawng na anhte hpung masha ni kaw na kaji kawoi tai lu a hkang lu ai ni rai sai. Whenever we are having any kinds of titles, yaw, ami nama i, adjectives rai nga ndai gaw, nama witedana rai nga i. Ngai sara ngu na ngai ahkang lu ai dan hta, sara ngu ai na magam lit hte seng na ngai galaw mayu hte galaw ging ai hpa baw re ta, ngai shen ra sai. Kanu kawa tsang rai nga ai dan hta, ngai kanu kawa langai hku na nye kashu kasha ni hpe e, tsawra myit hte shim lum lam, ngai make sure galaw nga i. Dai hte maren sha, anhte kanu kawa tai ngu lam hta i, yaw shawng shada lam gaw, shanhte a na shawng lam hpe anhte build up galaw ya ra. Agung alau lam ni pru wa ai dan hta anhte makawp ra. N jaw nga nga hku na myit wa jang, anhte sharin na lit lu ai. Ya teng sha hpung san nawng an wa gasat hkat ra i. Shi galaw mayu ai lam hpe uza jaw ai ten hte, galaw ging ai lam hte e kalang lang n dum shami loi wa chye. Aya ngai sharin ra ye, but I have to make sure that he understand that. Ngai shi hpe tsun ra. Purpose. Anhte na myit shingran gade daram galu tawn da ya, dai hta na Satan gaw chyit chin leknyit n shang ai gaw, resilience. Ndang kalang re lam ni ngu gaw, shi hte shi pru wa n re. Mungkan ga ntsa hta e ngai galaw mayu ngu galoi mung jahpawt rawt ai hte nga. Rai timung, galaw ging ai lam gaw, the purpose. Dai galaw ging ai hpun da, ya na gaw Shakawn Kungdawn sara wa, Yehowa hta shi tawn da, Yehowa hpe shi chye ai. An wa hkrai shi hta hkat ai ten hta, Yehowa hpe chye, aba gade ram chye rai, shi hpe san byin ai. It is not just a name. Sara Maw San Awng hpe kaja wa chye wa, Sara Maw San Awng mying hpe ha chye wa n re. At least he or she knows what he doesn't like and what he likes. Dai rai nga. The purpose, prat hkrun lam hpe yu wa ahkying ten, anhte dai hpe yu ya na re. Ngai sara kaba Rick Warren na laika buk ni hpe la hti hti re hta, the purpose driven life. Nhtoi 40 ya laman hta i, tinang na singawm sa lam hta e, Karai Kasang a yaw shadawng shada lam hpe gara hku re ngu ai hpe e, dai journey langai hpe woi hkawm ai laika buk langai hpe e, shi 2002 ning hta shi shapraw. 2019 ning du ai ten hta laika buk gade ram lu dut ai shadu ma, 32 million copies. Wan 32 hpe dai laika buk hpe dut nna me e, ndai language 85 de ga gale ai. Myen hku gale da nga, Jinghpaw hku gale da nga, yaw, purpose driven life. Anhte na yaw shadawng shada lam hpe e, Karai Kasang hta hpa baw ra ai ngu ai lam hpe e, shi gaw chapter 6 garan gaw dai laika buk hpe ngai ntsa lam yu dat ai ten hta, o, kata kana asi anit ni hpe n yu tim pa naw, dai chapter 6 hpe ga baw hti dat ai hte pa naw, anhte gaw myit alai ging. Nu wa ni nkau mi hti ngut chyalu rai na re, rai timung, n hti hkrup ai ni a matu i, the purpose driven life ngu hpe i, mungga hta prat hkrun lam hpe yaw shadawng shada lam hpe i, Sara kaba Rick Warren gaw highlight galaw mayu ten hta, shi lam kru hku na tsun ai. What on earth am I here for? Da, nambat langai na chapter gaw. Nang ndai mungkan hta e, nang ngai anhte hpa majaw hkrung ai re ta, ngu hpe myit u. Dai myit i e, shakawn kungdawn sara wa tsun ai, dai rai nga, mungkan ga ntsa shi hpa majaw hkrung ai. Yehowa shi a matu myit da ya lam ni gade manu hpu nga ta hti pyi n dang ai, dai lam hpe shi tsun mu. Nambat lahkawng hta e, you were planned for God pleasure. Karai Kasang a na myit mu myit hkut myit dik ai lam hpe e, jahkum sasup na matu Karai Kasang nang hpe shatawng shada da re. Nambat masum hta e, you were formed for God's family. Karai Kasang a nta masha ni hku na nga na matu re. Tsawra ai nu wa ni, kalala anhte n dum ai re lu yaw. Sumsing lamu na anhte a wa e, shana yup mahka gaw yup akyu hpyi ten hta wa e nga law law rai timung, kalang lang anhte le kasha kaja n tai aten ni law law re law, kasha kaja n kam tai wa i. Kasha kaja ngu gaw kanu kawa hpe myit galoi n sharu. Kawa kaja, kanu kaja ngu gaw tinang a na kashu kasha a na hkra machyi wa hpe galoi ma n myit da re. Dai gaw anhte n hkum tsup ai shinggyim kanu kawa ni pa re lu. Tinang she n hpun yang n hpun na, kashu kasha ni hpe jahpun yu. Tinang she n sha yang n sha na, kashu kasha ni hpe sha shangun yu. Tinang she dai ahkaw ahkang n lu wa, dai majaw malawng maga myit chye ye, o moi, awa, hpaji sharin na ahkang n lu wa di na, anu hpaji sharin na ahkang n lu wa. Nu sha ni law law sha, nu law law sha mu lu, ya gaw anhte gaw ye, tsam mari she iPad shat mai bai jat hkra na kashu kasha ni sha shangun ra la. Moi anhte she gaw ngat ngat dai wa law, o, chu chin tawng ngai ang hkan ni nye kanau hte ngai hte hkring hkring ga law hkat kau sai. Dai hkoi dan jahkrat dat jang, nu kawa dat ai wa maga mi de loi kaba me kaji ma jang, kalang lang gaw ngai hpe kun jaw hkrup jang, wora wa jan n ra, kalang lang gaw wora jan hpe kaba jaw hkrup jang, ngai wa hpe n ra di na, an gasat hkat ra de. Rai nna, sara kaba Rick Warren gaw, the purpose in our life gaw to become a God's family. Karai Kasang a na nta masha ni hku na anhte hpe hpan da re ngu hpe, nang ngai dum ra nhten da. Nambat mali hta, you were created to become like Christ. Yesu Hkristu zawn e na, anhte singawm sa lam hpe dai lanang hkap lu na matu, dai hpunda dep lu na matu, anhte hpe hpan da re. Lai sai kalang na nye mungga hta, Yesu Hkristu hta bai hpan hpajang tawn da ai ni? Dan every day, anhte gaw Yesu jaw gaw n rai wa na re, rai timung, Yesu a na gawng shingyan hpe dinghta mungkan ga hta Christ likeness. Yesu zawn rai na chye tsun shaga, Yesu zawn rai na chye myit ai ni, Yesu zawn rai na chye tsun shaga wa ni, Yesu zawn rai na chye galaw wa ni, Yesu hkawm ai lam gaw ngai rai nga na, Yesu hkawm sa wa hkrun lam hta, prat hkrun lam hpe chye hkawm sa ni byin. Dai le sara kaba Rick Warren gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shi dinghku nta masha ni hku na shalawm la lam hta, Yesu Hkristu zawn da shi a hkrang bung hte nga na matu anhte hpe e bai shatsawm la re, bai shagying shadan la re. Nambat manga hta e, you were shaped for serving God. Anhte na shani shagu na singawm sa lam hta Karai Kasang jaw tawn da chyeju ngu gaw, Satan hte pawng lang na matu n re. Anhte hpe Karai Kasang jaw tawn da ai resources, anhte hta nga taw nga ai ahkang aya ndai ni, Karai Kasang a magam bungli hta e jai lang na matu re. Karai Kasang a magam bungli hta daw jau na matu re da. Nu wa ni myit dat yu ga lu yaw. Lani mi nang ngai anhte yawng hkra hte Yesu man kaw hkrum na re. Kalang lang shinggyim masha ni shada ba rai chye tsun, nang hpe ngai dai galaw da ya, nang hkai hpa baw galaw hkrup sa ta? Mana sha nye madu jan, o ya, dai ni hte n sharin nga taw. Zahti kumyi kaba langai mi shi a na kamram ai shi mayam marai masum hpe, shi masha marai masum hpe, i, sutgan garan jaw tawn da lam hpe, Mahte 25 kaw na lam hpe, anhte jahta, mana ha an la, nyup shang dai jahta, shi mung lesson plan hkyen let na dai jahta. Sometimes we fail to recognize. Nye a matu, nye a matu, nye a matu, nga takaw kaw ni re turi lawkam a myawk mya swa shi. Hkra maw sa nawng hpe karum la ni, law law hpe ngai hkrum yu shaloi, nkau mi na myit jasat lakai hkrak lu. Shanhte grai lu su sahti di na n re lu. Shi shanhte a baw tsun je dang kalang lang, jum da, we know what you are doing. We just want to share our resources for the ministry of our Lord in you. Hkristu a matu nang galaw taw nga bungli ni hpe anhte mu di na, anhte nang hpe karum la mayu she re. Because we cannot go there. We cannot do that, blah, blah, blah. I kalang lang de. Kalang lang anhte nawku hpung hta, anhte daw jau ai lam ni hta. We are ashamed for serving God. Anhte malap re lu. Kalang zi twet twet wa chye le. I, yaw shawng shada lam kaw la. Ndai galaw dat ai majaw, ngai hpa baw hkaw hkang na, ya hte anwa hkrai shahta hkat jaw, ba, anwa ni sadi ra re lu yaw. We are not working for the blessing. We are working because of the blessing. Chyeju hpe lu mayu na nga jang gaw, nang gaw dai hpa baw hte wa bung mat da ta nga yang, lama ma ahkaw ahkang hpe e ra ai, achyu myaw lu, hpa baw nyau yi tun ai nga kun i, dai hku byin mat na hare. Tim sha kaba rik wa ret, anhte a singawm sa lam hta, Karai Kasang Yehowa tawn da ai, ahkying aten hta jaw tawn da ai, ahkang aya chyeju ni, Karai Kasang a magam na matu re. Nambat 6, you are a model for a mission, na ngai kai ra ndai ga. You were made for mission. Nang mission na matu hpan da hkrum ai wa she re. Dai ga kaba hpe shi, oh, Mahte 28 kaw na shi la nga lu, kaba la. Law law lang na gaw tsun ai, sakse hkum. Dai kaba rik wa rai nga, dai kru hpe tsun. Shawng dan sha wa tsun ai, nye a singawm sa lam hta e, da, nang myit da. Dai lam yet ngai hti mau wa, Ehpesu hpung masha ni kaw na, the situation, mabyin, ahkying aten, the timing. Kaning san ai wa mi rai taw timung, ya ndai kaw e nanhte hku na da, nga ra na lam hta, Ehpesu ni hpe shadum ai le, i shanhte hpe tsun nga lam hta. Dai ahkying aten hpe lata mari la mu, dai rai nna, angawk angak re ni hkum rai mi, Madu a myit ra lam hpa rai nga, the purpose. Myit ra lam ngu hpe yu wa dan dan, myit e ngai nu wa ni hpe tang madun ai, i sha kaba rik wa rin na, the purpose. E nu wa ni ndai hte kru hpe sha pa naw, anhte nau n yak la le i. Ndai hte hpe lu jahkum sutsup ai rai yang, anhte grai nyam na re ai. Jahtum, ahkying aten. Hkra maw sa nawng, prat tup jaw lup, ning nga na, ga kaba hte rai na, mungga kashang nhtawm na dawng. Nye a nhtoi ladaw Karai Kasang n dat da nga chyu re, nu wa ni maren sha re, dahkyaw dalam gaw i. Lang la anhte gaw mwi ni kyu hpyi, dan hta Myen mung na ni kyu hpyi jang gaw, နှစ်ပေါင်း 120 ရှိစေသော nga na di re, kak kalang lang gaw dai rai dai katut na madu loi hkrit na zawn nga i. Asak 80 rai wa jang gaw, yak wa sai gaw, e, nau n yam wa zawn nga le i. Hpa majaw shakawn kungdawn sara wa 90 lang na shakawn kungdawn shi asan sha ka lu ai. Anhte a aprat nhtoi ni 70 ning rai nga ai. Kalang lang n-gun ja ai a majaw 80 ning mi du ai rai timung, de a gumrawng shara gaw, amu hte ginrawng shara amu gaw, yawn hkyen ai hkrai rai nga ai. Dai gaw alawan lai wa nna, anhte pyen mat nga ga ai. Matut na bai hti wa yang, anhte gaw myit hpaji lu la hkra, anhte a nhtoi chye hti lu na, sharin ya rit. 90 lang na shakawn kungdawn hta e, life timing. Mi 139 kaw ma shi kalang tsun ai i, ndai hpe shi achye duwin bai tsun ai rai nga i, timing. Nang ngai hpe n dat da ya nhtoi ladaw ni? A shakawn kungdawn sara wa gaw nyam ai law, nu wa ni shi makam la, hkrak la ai. Shi galoi mung shi shakut gaw, Yehowa hte ni lu na, dai ni lu na na ahkying aten hpe du hkra shi myit shalawm ai law. Dai majaw, shi a na aten ngu na n-gun wa, ngan wa ja i, 70 ya, nanhte ni mung rai na re, 70 ning ram du hkra ga, atsawm sha na, mawdaw naw gau nda hkawm na. Dai majaw grai asak kaba hkum grai dingla ni mawdaw gawt wa jang, pya da ni ma grai hkan yu ya ra i shanhte hpe e. Ting yu shut kau di na nga di, nde de ban da bang wa hte amyu myu le i. Tsi sha tawn da sai gaw i, lasaw lasa machyi e, lahput machyi e, arai ni lama ma, at least gaw driving under influence byin wa le, DUI amu wa mi jaw hkra rai timung, tsi ya majaw. Amyu myu re, sha tawn da re nga, kalang lang, n hkying n htang re. Dai majaw shakawn kungdawn shara wa 70 ning re. Mani gaw leap year, leap day rai nga. Yet hta nit, yet hta yet hpe e, Myen ni gaw, English ni gaw leap year. Dai wa bahu tu ta le i ya timing tsun ai le, dik chyi mi tsun ga. Leap year ngu na hpa majaw tsun ai i nga ya. Yet 30 ma September, April, June, November. Abo nga. January ma 31 February 28, yet hta nit ma 1 ရက်တို February 29, Myen hku tsun nga February 29. Ndai hpa majaw 29 byin a ta nga yang, mungkan gaw da, ndai jan gumtaw, anhte gaw solar system, jan hpe madaw mungkan kayin taw rai nga gaw i. Mungkan gaw jan hpe e kalang shinggrup lu na matu, nhtoi 365 ya shi ra ai rai lu ai da. Ati aja tsun ga nga, anhte gaw ntsa lam hku na 365 ya hka tsun ai. Ati aja tsun ga nga, 365 ya hte e, hkying hkum 5, manit 48 hte e, 46 seconds ra. Mungkan hpe kalang shinggrup na matu. Ayang gaw, ntsa lam tsun ga nga, 365 ရက်နဲ့ လေးပုံတစ်ပုံရက် ra. 365 လေးပိုင်းတစ်ပိုင်း ra. Takwa taram ra. Dai majaw, 4 ning kaw ai jang gaw, 1 ရက် rai mat ai re n rai. လေးပုံတစ်ပုံ, 365 ရက်နဲ့ လေးပုံတစ်ပုံရက် 1 ရက် nga jang gaw, 6 နာရီ ntsa lam hku na sawn ra. 365 ရက်ထက် 6 နာရီ ကြာတယ်။ အဲ့လို 6 နာရီ လေးခုပေါင်းလိုက်တော့ 4 ning na a ten hta 1 ni mi wa pawng mat. Dai majaw leap year nga na tsun ai, i, ahkying aten ladaw. She shara ndai de sha shi na wa mi tsun ai, 365 ရက် 5 နာရီ 48 မိနစ်နဲ့ 46 စက္ကန့် ngu hpa majaw taw, dai kaw pa na milliseconds ngu na bang ra. Ya anhte ni gaw Mars hte e gap shalun dat na matu sawn ra ndai, physics hpe anhte ngoi de grai jam jau sai nga, dai kaw hpu tu ta tsun ai ga le. Ya nang gaw e physics hpe ya ngai shaw target langai hpe ngai ching dat ai, nang gaw e daset na gaw 1 degree shai mat ai, dai htaw de gaw gade degree ram shai mat na, tsan magang shai magang. Dai hte maren ahkying aten ngu hpe ma shanhte twet chet ra i, taw na gap shalun dat ai, gara aten gaw gara second, gara millisecond gaw du she dai rawt kapaw di na, kalang bai dai gaw na bai n-gun ta hpran la na da, dai gaw Mars de du na i, n du na i. Ahkying aten ngu hpe dai gaw grai chye yu yaw langai mi, kachye manu dan ai ngu. Kachye mi 1 millisecond shai kau dat ai nhkan e mungkan na gaw target ni yawng bai shai mat. Dai re. Dai re kalang lang anhte gaw aten ngu hpe ya, anhte Indiana ni le hte le gau na gaw hkrak wa nga ya. Wa ni ngai pa naw bai mani mayu taw dai, ngai pa htra maw sa nawng du na re lu, nanhte ni aten grai di ja. Ne nye madu n Karai Kasang jaw tawn da ai, anhte a na ahkying aten gade rau ahkyak. All the decisions are made in second da yaw. Re lu. Kalang lang life a na decision hpe nang within second gaw nang decision jahkrat dat ai nga. Rai tim dai decision dai e dawdan dat ai dai n nyam mat jang, consequence. Shi a na ajaw set ni wa, n hting n htang de e, gale wa chye re ai. Dai majaw nang gaw shakawn kungdawn shara wa gaw, anhte gaw myit hpaji lu la hkra, anhte a nhtoi chye hti na matu sharin ya rit. General tsun tawn da rai nga. How important la timing is in our life. Anhte na singdawm sa lam hta ahkying aten gaw gade ahkyak ai. Kalang lang, masha langai ngai wundoi wa na aten hta, ahkying aten gaw kai manu dan ai law. Ngai le shi hpe hkying hkum mi ram wa naw hkrung shangun mayu law, sara e naw, chyeju hte naw shakut ya le, maya bu naw. N re law, Mandalay kaw na Myitkyina nta du hkra sha gaw n sa lawm ai hte i, nta kaw lang ai awa shing de shi nu hpe naw mu shangun mayu, akak kalang lang ngu bi chyat nan chyat re law. Ahkying aten. Kalang lang gaw anhte dai daram shadeng deng manu dan ai ahkying aten hta anhte atsawm myit yu ai, ya nang shakawn kungdawn shara wa. Anhte a nhtoi ladaw ni gaw, tsingdu zawn lai mat wa na re, shi gara kaw pu ai hpe naw shi bai n chye mat ai hpa she re, dai ni hpe ta. Dai majaw tsawra ai, nu wa hpunau ni, dai ni anhte 2019 ning, n dum shami she re lu, March shata praw 1 ya de, nta maw wa saga ai re, shata man 3 de shang mat sai. Kalang lang, aten ahkying hpe atsawm n jai lang hkrup kau hpe, myit malai kaba lu di na, shana yup n lu sha myit kahkyet ai aten ba nga re law. Shaloi ngai dai hku she galaw kau dat yang, kai kai hkrak sa re wa law. Anhte myit ga, anhte a prat, Yehowa hkyen ya gade hkrak nga ta? Di a yaw shadawng shada lam ni mung tsawm la nga ai. Dai yaw shadawng shada lam hpe shakup shatsup na gaw, nang ngai anhte she re. Manang wa gaw nye prat hpe sa galaw ya na n re. Na prat, nye prat na maka hpe gaw Yehowa jaw tawn da ai chyeju hte anhte madu nga ga ai ahkying aten laman sha, anhte jahkum tsup mai re ai majaw, anhte a hkrun lam htum hkra woi nga nga ai, Yesu hta anhte hkrung lu ai prat hpe anhte myit dum, de a yaw shadawng shada lam hpe anhte mu hkra tam la nna, Yehowa jaw tawn da ahkying aten hta e, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai kashu kasha ni anhte matut na tai ga, ngu na ga saw yu ai. Yawng hpe Karai Wa matut na chyeju hte mai kaja lam hta e hpung hkup ya u ga.